Duka Hosnana polong bân bulâ. Napè polè nèko' sura, poko'è man èkaandi'â. Karè èman ta' mancara. Rowa Pa' Sawima, napè polè rowa Pa' Amalon, Pa' Supar'an, rowa Pa' Oda, Pa' Atmoni jhughân Kè Bakri. Ka' Ma'mang ayu kadhiyâ. Jhung-kejhungan labân bulâ, apolong èkaandi'â, karè èman asomajâ. Rowa Hosnana tanto arassa, andi' pèsan rowa sura, bilâ rèng èman ta' kèra apèsa. Kendhal sorang cè' nèserra. Sè èkanèyat lè' pon padâ tekka, nèyaddhâ pon tekka ongghu. Èsaksè'è sakanca cahaya famili, sè sabisân pon akompol kabbhi. Nèko' bâdâ ma' agrep lorè, wa' Pa' Tomo sè anjing malam, ta' kèra èrosak bân orèng laèn, coma dhika sè dhâddhi pèkkèran. Nèko' bâdâ lè' ma' agrep lorè, kalambhina pajhât dhâ-padhâ, ta' kèra nyarè ma' orèng laèn. Kamulâ pas asomajâ. Nèko' bâdâ Ka' Abu Sarra, Ka' Muji sabbhâr narèma, kendhel kadhika cè' nèserra, kèng kabulâ korang partajâna. Èkanèyat pon tekka ongghu, persatuanna ma' agrep lorèng, sè sabisân ta' kèra ragu, jhâ' atoro' cacana orèng. Nèko' bâdâ mamana Edwin, napè polè wa' mamana Ani, kolè'na dhika karè èseddhing, mon jhât èman salèng kèmanè. Sè sabisân pon ajhâr-jhâjhâr, ngessa'aghiyâ nèyaddhâ ana'. Sè sabisân ma' padâ jembhâr, ter ta' mangghiyâ alangan napè. Pottra duwâ' nèko' pon ranta, gendhinganna soro obâ, kaberrâ' ollè ta' apèsa, mon jhât nèser lorèng kabulâ. Ka' Osman, Ka' Osman ongghâ. Bapa' Osman ghânèka ma' ampon ongghâ, pon ajhâjhâr labân Misnawiyah. Èko jhâ' mamana Edwin. Mon Ka' Osman lè' soro ongghâ ka panggung, nèko' bulâ ngantos dinto Ka' Osman madhâ dhuli dhika ongghâ-ongghâ. Ngantosa è panggung Cahaya Family. Tarètan Osman ayana Edwin. Miss Nawiya mamana Edwin. Asro bhunga ka Asno mon tadhâ'-padhâ. Kellar madhâteng Cahaya Family. Dâpa', po. Ayana Edwin bân Mama Edwin dâpa' ka Asno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pasèra? È lowar labâng? È lowar labâng tadâ' laèn bhâdhân kaulâ sè èkasambhât Mamang Syekh Purbo Rarang Ka'emmas. Bâ' pasèra è dhâlem labâng? È ka'dinto Asno Firmansyah sè punya gelar Sunan Abu. Bhâdhânna panjhennengngan Ka'emmas Sunan Abu. Èngghi, Purbo Rarang. Sabellun abdhina tor-mator sareng ajunan, jelas kalabân nyata, aghânggu è dhâlem kaparduwânèpon ajunan bân aghânggu acara bâkto sa'at malem mangkèn, Ka'emmas. Jelas aghânggu. Jelas. Jelas aghânggu. Bâktona malem, napè polè tamaso' bulâ nèko ghi' bhuru nemmonè tamoy, Adhi' Mas. Niyat kalabân tojjhuwân abdhina sasarengngan Ka'emmas atas nama Sura Ayah Ani, tor jhughân Masida Mama Ani. Kalabân tojjhuwân Ka'emmas, cè' terrona abdhina ngamponga bhunga. Cè' terrona abdhina ngamponga kajembhârân, Ka'emmas. Mèlana abdhina ngamponga bhunga, ngamponga kajembhârân. Abdhina akompol parcoma, Ka'emmas. Tadâ' sè èsombhângngagiyâ è bâkto sa'at malem mangkèn, Ka'emmas. Adhi' Mas Sura. Neng è dinto bulâ atas nama èngghi anèka Osman, jhughân èngghi anèka Misnawiyah, termasuk bulâ èngghi anèka rèng seppona Edwin. Napè polè lantaran ana' sè dhudhuwâ' anèka bisa akompol kalabân dhika, Adhi' Mas. Mèlana dhâri anèka, niyat tojjhuwân dhika nèka napè? Ma' buruwânna, ta' biyasana. Buru sanonto bulâ, Adhi' Mas. Pan-bârâmpan taon bulâ èngghi anèka dâpa' dâ' Polo Gili Iyang. Anèka buru sanonto bâdâ laèn acara ènga' nèka, Adhi' Mas Purbararang. Èstoèpon tojjhuwân abdhina sasarengngan Sura Ayah Ani. Kaangghuy nètèbhâ ana' Ani, Ka'emmas, massra'aghi dâ' panjhennengngan amarghâ kabâdâ'ân dân kaulâ ampon ta' kasamaran. Ca'-oca'an Ka'emmas aghulâ'â ghunong arassa ta' dhugghâ. Sakèng dhâri terrona akompola è pandhâpa agung karaton anyar ka'dinto, Ka'emmas. Adhu, Dhi' Mas Purbararang. Bulâ ta' bhuto ka dhunnyana, bulâ ta' bhuto ka bân-ghibânna. Ngabâs dhika sarombongan, Dhi' Mas. Anèka bhungana bulâ tadâ' padâ, saghunong rajâna. Jhâ' sènga, Dhi' Mas, bâdâ rèng matè odi' polè, bulâ ango' matèya ghâllu, Adhi' Mas Purbararang. Cè' terrona abdhina maso'a, Ka'emmas, dâ' karaton anyar. Larang, Dhi' Mas. Adhu, ma' bâdâ panebbhus, Ka' Mas. Larang arghâna. Amarghâ, Dhi' Mas, niyat kalabân tojjhuwân bulâ, jhughân bulâ rèng ta' andi'. È dinto èngghi anèko, Ka' Osman nèko rèng ta' andi' jhughân, Dhi' Mas. Ma' bulâ bân dhika nèko bhutowa ka dhunnya. Ma' bur-lebura ghâllu ka dhunnya. Jhâ' bulâ bân dhika pon nongko' è dhunnya, Dhi' Mas. Mèlana bulâ madhâteng lodrok anyar, Dhi' Mas. Lodrok ponapa ka'dinto, Ka' Mas? Lodrok Cahaya Family. Anèko pajhât nyadhiyâi dhika, Dhi' Mas. Mon dhân kaulâ maso'a, ajunan ka'dinto adhâbu larang. Ponapa bân saratèpon, Ka' Mas? Bisa dhika ongghâ. Bisa ana' manto bulâ along-polong kalabân ana' bulâ. Angsalkan sèttong sarat, bulâ mènta'a talang 10. Adhu. Engkèn ghâllu, bâdâ polè. Èngghi, Ka' Mas. Dhika bânnè ghun katello kampa, Dhi' Mas. Ma' bânnya' celleng-celleng arorèng-lorèng napè ghânèka, Dhi' Mas? Èstoèpon abdhina sasarengan ènaongè sèttong grup, grup lorèng asmaèpon, Ka' Mas. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Sè adhukung, èngghi, èngghi. Èyatorè, Dhi' Mas. Coba tanèngè, Ka' Mas. Acora' bâk sara, Ka' Mas, sarèyanna. Èngghi. Ta' patè ngèdhing mon kaghâdhiyâ. Èngghi, èngghi. Bâk sangro, Ka' Mas. Nong, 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 nong. Pangapora, Ka' Mas. Kaulâ pangapora. Ah, kobâsana, Dhi' Mas. Atas nama Sura Ayana Ani. Èyatorè on-laon, Dhi' Mas. Sakèng terrona kaulâ akampa lako, kaulâ ta' abân kibân Ka' Mas. Èyatorè, Dhi' Mas. Ènaongè grup lorèng. Anyo'ona kaulâ ètika, cè' terrona kaulâ akompola. Nèko bulâ ngambâ' dinto è panggung Cahaya Family, Adhi' Mas. Sura Ayana Ani Ka' Mas. Masida tantona Mama Ani, kaulâ ta' abân kibân jhâ' kantos Ka' Mas dhâddhi rarasan. On-laon, Dhi' Mas, ana' bulâ sè nga' labu bur-bârârâng. Sakèng dhâri terrona kaulâ akompola. Najjhân kaulâ alèmbâi parcoma, alèmbâi parcoma. Bulâ ta' bhuto, Dhi' Mas, ka bân-kibânna ghân kompola. Bulâ pon cè' bhungana. Adhi' Mas Sura. Sajân madhâteng Cahaya Family bâdâ nyombhâng dâ' emmas bâdâ nyombhâng. Masra'aghi ana' anè', bherrâs kerrèng ka'èpon panjhennengngan. Ta' èanggheppa dâ' emmas, ana' manto dâ' emmas, èanggheppa ana' dhibi'. Adâ' emmas surang. Ka' Mas Osman. Asaporana mara nyongkem, na'. Jhâ' angghep jârèya mattowana, na', mara angghep rèng towana. Ta' salèp nèko ka'dinto, Dek Mas. Ki kalangkong. Kalangkong dâ' grup lorèng, tèghâl la'-sella' sakon. Adek Mas Sura. Èngghi. Dâlem Ka' Mas Sunan Abu. Dâpa' pon èngghi. Buh, rassana bhungana, Ka' Mas. Ghun-ghun na'-kana' sè nonton, èngghi. Èngghi, Ka' Mas. Bulâ ta' osa nyoro ka ana'na dhika. Ah, terros? Bo, nalar dhibi' kabhuru. Jhâ' rèng nalar bâdâ tojjhuwân karana nangalè sè panjhennengngan, Ka' Mas. Nangalè bhâkal. Ghellâ' ghânèka pon sè mangkadâ, dhân kaulâ ta' kellar nang ghânèka, Ka' Mas. Molaè ghi' marè maghrib? Èngghi, Ka' Mas. Amin, amin. Nyo'onnaghi dâ' sè kobâsa, Cahaya Family dhâr ngontongana. Sè èpangaterro dhân kaulâ, èngghi, sarengngan kalowarga pajhât ka'dinto. Ana' sè duwâ', Ka' Mas. Cokop ka'dinto, ta' ollè terrossaghi nèko. Maksodèpon, Ka' Mas Sunan Abu? Kaulâ ta' pon ngoca' ghellâ'. Lè' Sura, Cahaya Family nèko larang. Najjhân bulâ ghi' anèko ta' majâr dhibi', tan-tarètan nyombhâng kabbhi, Lè'. Jhâ' bulâ rèng ta' andi' kèya. Èngghi. Terros? Nah, ollè nerrossaghi dhika ngèjhungè ana'na bân ana' bulâ, èngghi. Èngghi, èngghi, Ka' Mas. Mbah. Larang Cahaya Family, tarètan. Dhika nèko dhi'na bulâ, nyèwa nèko. Maksoddhâ panjhennengngan saksè, Ka' Mas? Èngghi. Kodhu ghânèka. Buh, ghânèka mon ta' nyèrbhâ. Ta' langkong dâ' Sura Ayana Ani. Apa? Madhin. Acara ka'dinto ta' èkèngèng èterrossaghi. Adâ'. Ambu, tarètan. Ambu ka'dinto ta' ollè terrossaghi, kèjhunganna pangantan. Èsèngkèpon tadâ' saksè ka'dinto. Anyo'ona saksè. Mon tadâ' saksè, ta' èterrossaghi. Sè bâ'na ta' noro'? Noro'. Ta' jhâ' panoro' dâri bâbâ, gitu. Nah, essa, èngghi. Empon essa nèka. Apello mon ta' èpanoro', ta' ridho. Bo ta' ridho. Hah? Dâri bâbâ 100. Enten essa, 50 essa. Ah. Èngghi. Mama, mamana? Mamana? Mama Ani. Moh, jhâ' ma' maèn tèng dhika. Toron mon ta' ngessa'aghi, yâ. Mama Ani, ta' langkong Mama Ani. Marè lakè' karè binè'. Bâdâ è panggung kèya ghânèka. Jhâ' rang-larang ngasno sandal patpet kèya. Padâ, padâ. Sandal patpet kèya sèrina. Èngkèn, Pak Ji. Èngghi, pon. Èngghi. Jhâ' rèng ta' kasamaran, Ka' Mas. Ampon lastarè ka'dinto sè dâri Mama Ani sareng Aya Ani. Èngghi. Ta' langkong sè ayana Edwin, Ka' Mas. Bo, dhika mènta'aghi, yâ? Bo, kawâjibhân. Èngghi, èngghi, èngghi. Nèko bâdâ. Siap. Siap. Ah. Sè mamana Edwin kaadâ' ta' langkong. Sè mama Edwin. Mamana Edwin. Tako' aèrè. Tako' aèrè èpapadâ. Dah, tarèk, Lè'. Langsung. Boh. Lo. Dâmma, agen. Lè', dah. Bâ'na èyonjhâng lorèng apa èyonjhâng? Ka', lopot, Ka'. Oh. Yâ torè, Dè', Mas. Yâ torè. Bânnè. Dâmma, ayo. È dissa' sella'. Dhâddhi tompo' adhiyâ. Iyâ, mayu la. Rowa ta' la pa'-empa' moso. Ka' Asdu. Tiga desa, tiga desa. 30 desa. Kalangkong sè ngèrèm ongghâ dhâri lao' toron ka dhâjâ, la, èngghi. Ana' mulana aniratina. Eppa' emma' bhunga ongghu. Ka' Asdu, Ka' Asdu. Bilâ ngabâs dhikana ètuwin acar-cacar, eppa' bân emma' ta' andi' otang oca'. Ma' otang oca'na. Tarètan Ka' Asdu, ghânèka ngèrèm ka adâ'. Adâ' kong labân akrab lorèng, akrab lorèng. Abhâreng bân akrab lorèng Ka' Asdu. Bilâ Asduna, Ayah Supandi, Ayah Supandi. Persatuan akrab lorèng. Anake kok ngaremiyagi komantan akika. Apa-apa ratika ètarèma, Dè' Mas Sura. Anangèng anyo'ona pasamporna, bulâ tadâ' èpangghiyâghi, yâ, Lè' Sura. Du'ana ko' enna' majâdi'na dhika mora wiyantona. Rèng abisan madhâjâ atokaran. Najjhân ana' ghi' apakalan, ghi' apakalan, Lè' Sura. Terteka sampè' akabin, sampè' akabin. Sampè' akabin. Na' bulâ Edwin ghântengnga, napa polè jhughân ana' anè sanonto ma' ètèmanga ana' bulâ. Ghânèka alè' mèson ayana adi molè dhâri bâli-bâli. Kaniyati kabilan mulana sanonto pon teka ongghu. Lè' mason molè dhâri bâli, polana ponakan apangantana. Pangantan èkarajâi dhikana. Bhunga emmas, bhunga emmas. Bulâ ngonjhâng kowadhâ bhunga emmas, Lè'. Nyadhiyâi ana' terro dâ'-padâ'â bân bhâlâ tangghâ adâ' Masura bân bhâlâ tangghâ. Alè' sura pèsan bulâ. Anyo'ona pandu'ana, pandu'ana klub lorèng. Napa polè Alè' Mora Wiyanto molè dâri Bali polana ponakan apangantana Mora Wiyanto. Tojjhuwân bulâ dâ' katèka na' poto. Ta' andi' otang bulâ dâ' katèka na' poto. Dâ' katèka grup rolèng lorèng. Ana' bulâ, ana' anè, sanonto dhika ètèmbhâng bulâ. Dâteng nèka Cahaya Family, sanonto pon dhika essa. Tapè niyat ana' anè. Jhughân dhika na' ètawin, sanonto dhika. ghi-naghi. Rèng seppona ollè padâ jhemper, jhemper. Agrap larang sareng ongghâ la ida. Yantosa atas panggung. Apangantan Edwin, dhika jhâ' nondu'anè, la polana terro ngabâsa. Ana' sè duwâ', mon ètèmang Astawi Raja Langka. Mon ghun otangna Edwin, mo-temmo lagghu', padâ pamojhina dhika rèng seppona mandhâr bârâssa. Bârâssa. Anèka tarètan ka Astawi andi' Raja Langka. Lo' Ka' Sugi, ampon ngèrèm ka Osman. Wa' Ka' Sura, mènangka bhisan Misnawiya jhughân Masida. Sè sabhisan kalambhi dhâ-padhâ, dhâ-padhâ. Ènangghâ'aghi cahya familina. Satengnga Wijaya Record rowa kodhina sè bhunga emmas. Essona rowa Putra Madura. Sè sabâlâ sanonto padâ bâdâ ana' Edwin. Anèka lambâna dhika. Bilâ agrep larang, rowa Pa' Tomo sè anjing malam, sè nyeppowè ana' Ani dâri pihak dhika. Ana' Edwin kalabân Ani. Anèka sanonto dhika pon èjhâjhâ. Arowa kècarang nèko Erman ayana Faren. Rowa bâdâ Rama Irsun nèko Kaji Surmo mabâli tèngka. Bhunga ongghu rèng seppona dhika na' Edwin. Napè polè wa' Ka' Zaini, wa' Ka' Misrawi, jhughân Adi Putra mabâli tèngka. Sakalangkong palunggun rowa Ka' Juhri. Bâdâ kèrèman dâri Ka' A'lan ayana Nila. Mamana Nila tantona masanè. Saporana ta' bisa akompol, coma nyambhung pamojhi sè dâri Bali. Ana' duwâ' tarbâdâ jhudhu pastè, pastè. Wa' sè sapolè Ibu Hania lè' Ida Kendang. Ro' Ka' Hasan, kincir angin, Didi ayana Citra wa' marè ngèrèm, Wa' bâbâna nèla padâ apolong, sanonto padâ apolong, apolong. Noro' bhunga, noro' senneng, Ibu Khairi. Bilâ Pak Sawima, jhughân Pak Ahmalon, Pak Supatan jhughân Pak Oda, Pak Atmuni. Kè Bakri jhughân Pak Musadon, Pak Mahbab. Ayana Sinta nèko pon ngèrèm. Napè polè wa' ayana Kasir, wa' bâdâ Pak Sugianto, jhughân Aji Mat'on. Napè polè rowa dhungana Pak Salamo, Pak Sahra. Wa' bâdâ sira telè', ayana Nabila. Ghânèka molè dâri Jakarta, alè' sirat ayana Nabila. Bilâ Pak Morawiyanto, rowa Pak Buhari, Pak Sawi, ta' katèghâ Kak Muji. Kalangkong bulâ kalangkong, lè' sirat ngangghubi ka kaponakan. Rowa Kak Jumari, padâ ngèrèm rèrè ope, wa' Mor Salim napè polè bâri' jhughân pon marè ngèrèm. Bilâ sirat ayana Nabila. Wa' Ka' Abu Sarra, jhughân Ka' Sono, Ka' Mayuto jhughân pon marè ngèrèm, rowa Abu ayana Vina. Sakalangkong pangèstona Ka' Ahmad. Kalangkong bulâ kalangkong, grup lorèng. Bulâ kalangkong. Mon anèka, rètan Ka' Asdu, anèka dâri Bali. Anèka bâ'na tawa, anèka ngèrèm dâ' bulâ, bulâ. Akrab larèng sarong ka asno. Èyantosanè ka' labân bulâ. Akrab larèng. abhâkalan pakon rokon ghi'-naghi'. Rèng seppona ollè senneng ana' kaulâ. Ca-kancana na' anè. Sèyang malem korang tèdung. Ana' kaulâ. Sè Imam. Wa' ka' Moji jhughân Bang Juju. Rowa ka' Maun ghellâ' la marè ngèrèng. Napè polè Ka' Jumali. Rowa ka' Abu, ayana Zainuri marè ngèrèng Ka' Saburi. Sakalangkong, sakalangkong pisan sampèyan mabhunga kaulâ. Lè' Sura. Bilâ Ka' Astu, nèko polong bâna bulân. Ka' Mas Roto, napè polè Ka' Mas Ribo. Anèka tètan Ka' Sukri. Bâdâ dhâbuna nèko bâkkèlla pa' kalèbun. Rowa Ka' Adnawan, Ka' Sukri, Abu ayana Zainuri, Ka' Samsul marè ngèrèm. Anèko as-as kincir angin, rowa Hodi ayana Dani. Napè polè ayana Sinta mabâli tèngka. Wa' Ka' Mawan jhughân mabâli tèngka. Wa' Ka' Mujib padâ apolong sennengnga bilâ katemmo. Ka' Adnawan sennengnga bilâ katemmo. Wa' bâdâ dhibi' Lè' Bos Iwan, Ode Citra. Ode Citra, Citra Mandiri, ghânèka jhughân nyombhâng ka Jembhârân Lè' Didi. Bos Iwa, Bos Iwa. Napè polè wa' Ka' Mas Ruto. Wa' pon marè ngèrèm, pon marè ngèrèm. Sè andi' Ode Citra Mandiri, Lè'. Retan Didi. Napè polè wa' Tretan Niswan. Kong-langkong Ka' Ngora Wiyanto jhughân Pa' Nyarè' Mota padâ ngèrèm. Napè polè ghânèka Alè' Astu Ngora Wiyanto. Napè polè wa' Tretan Lamri jhughân padâ ngèrèm Lè' Lamri. Alè' Astu Ngora Wiyanto. Nèko molè dâri Bali, Lè' Ngora Wiyanto. Marghâ ponakan dhika apanatan. Ètabur, Lè'. Pè polè, Lè', wa' Siweng Raja Putra. Astawi jhughân Billy Ayana Putra. Anèka Tretan Astawi Raja Langkang. Napè polè, Lè'? Anèka Ka' Ngora Wiyanto li-bâliyân Alè' Bulâ. Anèka Lola Wiyanto, tantona molè dâri Bali. Pè polè, wa' Lè' Astawi sè ajhâjhuluk Raja Langkang. nèka, ghâruwa pon padâ ngèrèm, pon padâ ngèrèm alè' ghulâ. Napa polè wa' tarètan Ka' Bahri, Ka' Iman? Ana' Edwin jhughân ana' Amina. Èkanèyati ka bilân mola, bilân mola Ka' Mrah Wiyanto. Sanonto ma' tekka ongghuna, tekka ongghu ayana sisi. Rowa Ka' Basri, ayana Kiki. Sè majârâna wa' Cahya Family. Rowa bâdâ Ka' Fauzan, napè polè rowa Ka' Siwang Raja Putra, Ka' Sairi. Ayana Kang Mas Fadl. Napè polè rowa ayana Firmansyah, jhughân ayana Kasih. Arowa Ka' Adi ngèrèm polè, arowa Edi ta' marè kerro. Rowa la-balana anu jhughân bânnya'. Malem samangkèn pon padâ akompol kabbhi. Bilâ Jauhari, wa' calon karja, wa' ayana Agnes, Ka' Maon padâ ongghâ-ongghâ. Ngèrèng pojhi, ana' sè duwâ' mandhâr jhudhu. Bilâ Jumali sè cabè rawit nèko pon ngèrèm. Wa' Ka' Irsan marè ngèrèm sakalangkong pangèstona. Wa' Ka' Jumari, Ka' Sono Mayuto ngèrèm polè. Rofi ngèrèm polè. Ka' Mayuto nèka pon ngèrèm sè apangantan ana' Ani. Agrap lorèng ghellâ' pon marè ngèrèm ana' bulâ. Pon tadâ' sè èkakorang. La-balana akompol kabbhi Jumari. Napa polè arowa tèka sarangkai? Ka' Astuli bâliyân, ta' endâ' toron pangantan anyar. Dhu anèka ana', tarètan Sono, anèka pon ongghâ jhughân. Ongghâ jhughân Ka' Mona Wi, ayana Indah. Bânnya' ongghuna la-balana. Ghellâ' Retno sè rajâ dhuli marè ongghâ pangantan anyar. Dhu anèka Ka' Mayuto. Tarètan Juri. Wa' Pa' Apel Supathan pon marè ngèrèm. Dhâbuna Pa' Apel Supathan bâkkèlla Pa' Kalèbun. Amarghâ Pa' Kalèbun anèko songkan lè' ma'-mang. Amarghâ Pa' Kalèbun ta' bisa hadir-hadir. Dhu anèko tarètan Abu Ayana, oi. Anèko pola marè ongghâna anè. Napè pola nèko ayana Citra? Ayana Citra. Lè' Asdu ayana Supandi. Sakalangkong longghuèpon Pa' Apel Supathan. Longghuèpon. Anèko tarètan Mas Riwan, Mas Riwan. Sakalangkong Lè' Sura, tingka mabhunga, bulâ-bulâ. Sèr-kèsèran obi manis, jhâng-lajhângan dâun nangka, dâun nangka, kapèkkèran atè nangès, jhâng-bhâjhângan sangkutika. Kamu arè nèko molas, pausan pon marè. Totop WC-na, Mas Yuto. Mang. Totop, Lè'. Ghât ka'dinto bisaos, ta' èngghi acara tèmbhâng adâ' Pangatan, adâ' Edwin, sareng jhughân adâ' Adi. Malar moghâ adâ' Adi sareng jhughân adâ' Edwin. Malar moghâ èdhâddhiyâghiyâ, malar moghâ èjhudhuwâghiyâ, dhika adâ' Edwin, dhika sampè' ka kabingan, tor sampè' dhunnya akhèrat. Bhâdhân kaulâ sakanca dhâri Cahaya Family panèka ngèrèng mojhi, malar moghâ adâ' Pangatan, adâ' Edwin, sareng jhughân adâ' Adi, dhika malar moghâ èparèngana jhudhu pastè, malar moghâ sampè'a ka kabinan, sampè'a è dhunnya kantos ka akhèrat. Cokop ghân ka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ, dhâri bhâdhân kaulâ sasarengan sakanca Cahaya Family. Abit bâdâ kakorangan ator jhughân pamator, ta' langkong nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.